Mes chers amis, bonjour! Bienvenue sur votre chaîne Learn and Enjoy avec moi, غزاله. سلام دوستای عزیز به چنل خودتون Learn and Enjoy همراه با من غزاله خوش اومدید. Aujourd'hui, on va continuer à parler de la compréhension orale. Maintenant, l'exercice numéro 2. حالا امروز میخوایم در ادامه ویدیو قبلی بریم و تمرین شماره 2 با یه سری سوالای متفاوت از بخش درک شنیداری آزمون دلف B1 رو با هم دیگه ببینیم و تحلیل بکنیم. با من همراه باشید. Avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner ici et cliquer sur la clochette. C'est parti! Suivez-moi. Aujourd'hui, nous allons continuer à écouter en fait la partie compréhension de l'oral qui apparaît à la page 26 du livre Alter Ego niveau B1. Nous allons en fait écouter le document, la piste numéro 9, l'exercice numéro 2. بریم سراغ ادامه تمرین درک شنیدار، تمرین شماره 2 و ترکش هم شماره 9 هست. مثل ویدیو قبلی قراره که این دفعه هم اول سوالها رو بخونیم چون توی آزمون هم شما 30 ثانیه فرصت دارید برای خوندن سوالها. میخوایم ما هم دیگه سوالا رو بخونیم، کلمات کلیدیش رو پیدا بکنیم تا بتونیم راحت‌تر وقتی که داریم گوش میدیم نسبت به جواب حساس بشیم و جواب رو پیدا کنیم، سریع بتونیم علامت بزنیم. Bon, lisez les questions, écoutez le document, puis répondez. Numéro 1. Quel est le phénomène dénoncé par Julia Bloom? خانم جولیا بلوم توی این ویدیو توی این عضو میخوام فایل صوتی برای ما صحبت میکنه و قراره که احتمالاً در مورد یک پدیده‌ای صحبت بکنه. dénoncer dénoncer c'est en fait parler ou bien commencer à parler, présenter, faire introduire، اینا همه اکیوالنت هایی هستن که برای dénoncer میتونیم به کار ببریم و خود کلمه پرسشی le mot interrogatif quel. پس از بین این سه تا اپسیون ما باید انتخاب بکنیم جوابی رو که درست هست. خانم جولیا بلوم چه چیزی رو، چه پدیده‌ای رو در واقع بیان کرده توی این فایل صوتی. نمره 2. حالا سوال دومی اگه دقت کرده باشید 2 پوان داره، پس جوابش طولانی تره، شما باید توضیح بدید جوابش رو و 2 réponses attendues. 2 تا جواب هم در واقع باید بهش بدید. Quels sont les engagements pris par le magazine Vogue؟ خب حالا در واقع اقداماتی که توسط این مجله ووگ انجام شده چیا هستن؟ کل خب همیشه اون مو انتروگاتیف مهم هست. حالا انگاژمان اون اقدامات les mesures prises یا انگاژمان پریز par le magazine چیا هستن؟ اون اقداماتی که انجام شده، در واقع کارهایی که انجام شده چیا هستن. پس دو تا مورد رو شما باید اینجا نام ببرید که 17. خب حالا 17 یه مسئله هست که مطرح شده توی این در واقع فایلی که قراره بشنوید که یه مونولوگ طولانیه، در واقع متنه که شما قراره بشنوید و بنابراین باید انتخاب کنید که از بین این سه تا چی هست. 17 چی هست؟ Bon, que ou bien c'est quoi 17? Qu'a fait Julia Bloom en fait pour exprimer son mécontentement؟ بازم پرونوم عذر میخوام مو انتروگاتیف که رو داریم یا quoi و exprimer son mécontentement. Exprimer, ça veut dire dire. Mécontentement, ça veut dire un état où vous ne sentez pas content, hein, vous n'êtes pas satisfait d'une manière. به شکلی در واقع ابراز نارضایتی هست. mécontentement ببینید contente c'est l'adjectif, contentement c'est le mot. c'est le nom pardon، اسم این در واقع کلمه هست و mécontentement هم نگاتیفش همون اپوزه هست، انتونیمش هست، متضادش هست.
بازم 3 تا اپسیون دارید. elle a lancé une pétition, elle a organisé une manifestation, elle a alerté des personnalités politiques. خب حالا به چه روشی در واقع این خانم نارضایتیش رو ابراز کرده؟ یه در واقع پتیشن راه اندازی کرده یا یک منیفستاسیون تظاهراتی در واقع راه انداخته، هماهنگش رو انجام داده، یا اینکه نه در واقع شخصیت‌های سیاسی رو آگاه کرده، اونا رو در واقع خبر کرده، بهشون اطلاع داده. این هم از اپسیونایی که ما داریم. الخته، آرگانیزه، لانسه فعلایی هستن که شما حالا یا خودش رو توی فایل میشنوید یا سینونیم هاش رو. Elle a lancé une pétition, elle a en fait invité les gens à signer une pétition, à écrire une pétition. Elle a lancé, ça veut dire commencer, débuter quelque chose. Ou bien démarrer. Elle a organisé une manifestation, ou bien elle a commencé à manifester, ou bien elle a invité les gens à manifester, elle a alerté, à faire signaler les personnalités politiques, les hommes, les femmes politiques. Bon, alors بریم سراغ سوال بعدی. La question 5, quelle est l'autre activité de la collégienne جولیا بلوم؟ خب اینجا میفهمیم که خب جولیا بلوم کولژین هست، نوجوانه در واقع. elle pose pour des photos. حالا فعالیت‌های دیگه‌اش چیه؟ elle pose. poser ça veut dire en fait prendre un geste, hein. Par exemple, vous posez pour une photo comme ça, voilà. Elle pose pour des photos. Elle écrit dans la presse, elle écrit pour des journaux, elle contribue, elle participe à écrire un blog, à faire un blog. Elle contribue ça veut dire aider, participer, تو چیزی مشارکت کردن، یه بخشیشو انجام دادن. Bon, contribuer à, ببینید la préposition ici c'est très importante. Voilà, contribuer à quelque chose, poser pour des photos, voilà, et écrire. La question 6, خب این question هم بازم مثل سوال بذاره بالاتر، دو در واقع پوینت داره، به معنی بارم هست، 2 بارم داره و سوالیه که جوابشون باید توضیح بدید. D'après Julia Blum, quelles sont les conséquences? Regardez bien, voilà, quel c'est le mot, en fait c'est l'adjectif interrogatif. این مهمه، پس از جزو مکله همون میشه. maintenant les conséquences، پس باید ذهنتون بره سمت اصطلاحات عبارتایی که برای کنسکانس استفاده میشه، بیان عاقبت یه چیزی. par conséquent مثلا بینشون بود. sur les adolescents du phénomène qu'elle dénonce. حالا در واقع در مورد نتایج سوال میپرسه که عواقب روز میخوام میپرسه که برای نوجوانا پیش میاد در خصوص این فنومنی که حالا مطرح شده. نوتیزان دو، این دیگه مهمه، باید دقت بکنید که چند تا در واقع کنسکان رو باید اینجا بشمارید. La présidente de l'association américaine des troubles du comportement alimentaire، حالا چی کار میکنه این پرزیدنت؟ آره، این رئیس در واقع انجمن آمریکایی مشکلات عادتهای غذایی یا رفتار غذایی du comportement alimentaire. alimentaire c'est un adjectif، یه صفت comportement خود اون رفتار behavior، رفتار غذایی. ولی trouble les problèmes، les difficultés par exemple. و اینم از این. حالا توی جواباش هم باید دقت داشته باشید که چه فعلایی انتخاب شدن. کنفیرم، فعلایی که به فعل پوزیتیف رو باید پیدا بکنید. اگر که کنفرم کرده چیزی رو، تایید کرده چیزی رو، کنفرمه quelque chose. contredit، چه چیزایی در واقع در ضدش بوده. contredit l'analyse de Julia Blum met en doute، یا اینکه نه بالاخره شکی وارد میکنه بهش. met en doute l'analyse de Julia Blum. mettre quelque chose en doute، یعنی در صحت و سالم یه چیزی شک وارد کردن. Et finalement la question numéro 8, d'après le communiqué publié par 17. حالا اینجا یک در واقع احتمالاً گفتگویی منتشر شده. حالا 17 هم بفهمیم که چیه بعدن. Comment s'exprime
la diversité des jeunes filles dont l'image est mise en avant par 17. حالا احتمالاً 17 باید ببینیم که چی هست. یک در واقع تصویری رو از دخترای جوان نمایش گذاشته و تنوعشون و حالا ما باید ببینیم که این در واقع تصویر چجوری بیان شده. Comment s'exprime la diversité des jeunes filles. این تنوع در واقع دختران که تصویرش رو این حالا 17 که نمیدونیم چی هست بیان کرده به چه شکل هست. این جواب چند جمله طولانیه و دو تا کریتر، دو تا عامل رو باید ذکر بکنیم. نمرش هم بارمش هم 2 هست و بیشتره. حالا بعد از این قسمت، بعد از اینکه تحلیل کردید خوب سوالاتتون رو، میریم سراغ در واقع فایل اصلی، گوش میدیم با هم دیگه و بعد از اون دوباره متنش رو بررسی میکنیم و به سوالا پاسخ میدیم. Écoutons ensemble la piste numéro 9 appartenant à l'exercice numéro 2 de la partie compréhension de l'oral vers le DEF B1, la page 26. Exercice 2. Vous avez 1 minute pour lire les questions. Puis vous entendrez une première fois un document sonore. Ensuite, vous aurez 3 minutes pour répondre aux questions. Vous écouterez une seconde fois l'enregistrement. قبل از اینکه ادامه بدیم من همینجا توضیحش رو بگم براتون که 1 دقیقه فرصت دارید تا سوالا رو بخونید و بعدش هم 30 دقیقه فرصت دارید که به سوالا جواب بدید. توی این قسمت زمانتون بیشتره. داکیومنتی هست که دیالوگ نیست، یک بخش از آرتیکله یا در واقع مونولوگه و به شما بهش گوش میدید و سوالا رو جواب میدید. Après la seconde écoute, vous aurez encore 2 minutes pour compléter vos réponses. خب بعد از اینکه بار دوم گوش دادید یه 2 دقیقه دیگه هم فرصت خواهید داشت که بتونید در واقع جوابتون رو کامل کنید، چک کنید، دیکتاتون رو در واقع بررسی کنید. Quand elle tourne les pages de son magazine préféré, Julia Bloom, 14 ans, ne rêve pas de ressembler au mannequin figé sur le papier glacé. Bien au contraire. Cette collégienne ordinaire du Maine est devenue la meneuse d'une nouvelle révolte contre l'industrie de la mode et de la beauté 1 semaine après l'annonce du magazine Vogue de ne plus employer des modèles de moins de 16 ans et de promouvoir l'image de personnes en bonne santé. La jeune Julia Bloom a provoqué une guerre médiatique en envoyant au bureau new-yorkais de la publication pour adolescents 17 une pétition demandant la fin d'une utilisation excessive de photographies retouchées et la publication mensuelle de clichés de personnes normales. Blogueuse depuis 1 an pour le site Spark, qui lutte contre les violences faites aux jeunes filles, elle a soumis son idée aux autres blogueurs du groupe avant de réaliser son projet, détaille le journal New York Times. Ces jolies filles qu'on voit dans ces magazines sont fausses, proteste la collégienne qui a posté sa pétition sur le site change.org. Dans un magazine dont je suis la cible, je m'attends à voir des filles normales, qui me ressemblent, et de relancer le débat sur les conséquences de la promotion d'images retouchées sur les adolescentes. Troubles de l'alimentation, régime, dépression et baisse de l'estime de soi. Une position que partage la présidente de l'Association américaine des troubles du comportement alimentaire. Interrogée par le journal ABC News, elle insiste sur le caractère fragile des filles de cet âge et déclare « Les publicités ou les photographies dans les magazines ne sont pas la cause directe des troubles alimentaires, mais c'est une évidence qu'elles les renforcent et qu'elles contribuent à les faire dégénérer en une maladie permanente. » En une quinzaine de jours, la pétition de Julia Bloom a recueilli près de 62 000 signatures et la collégienne a même été reçue par la rédactrice en chef de 17. Au terme de leur rencontre, le magazine a publié le communiqué suivant. 17 promeut l'image des jeunes filles dans leur authenticité. De vraies filles sont mises en avant dans nos pages et aucune autre publication n'accorde autant de place à une telle diversité de taille, de corpulence, de couleur de peau ou d'origine ethnique. Très bien. Maintenant, je vous conseille, avant de regarder le reste de la vidéo,
Allez répondre aux questions vous-même sans avoir regardé le texte, la transcription, et puis après continuer à nous suivre, à nous regarder pour l'analyse du texte, en fait de la transcription de l'audio, et puis les réponses. خب اینجا توصیه من به شما اینه که حتما پاز بزنید ویدیو رو و اول خودتون سعی کنید به سوالات جواب بدید و در انتها ادامه بدید با ما و آنالیز رو ببینید، تحلیل متن رو گوش بدید و جواب رو چک بکنید. Bon, maintenant analysons le texte du document audio ou la transcription de l'audio ensemble. Bon, quand elle tourne les pages de son magazine préféré, Julia Bloom, 14 ans, ne rêve pas de ressembler au mannequin figé sur le papier glacé. Bien au contraire, cette collégienne ordinaire du Maine est devenue la meneuse d'une nouvelle révolte contre l'industrie de la mode et de la beauté. Une semaine après l'annonce du magazine Vogue de ne plus employer des modèles de moins de 16 ans et de promouvoir l'image de personnes en bonne santé. خب پاراگراف میریم جلو با هم دیگه تا ببینیم که متن از چقدر. Quand elle tourne les pages de son magazine préféré. جولیا بلوم، حالا در مورد جولیا بلوم حرف میزنه و خب یکی از روش‌های جالب اینه که اول معرفی نکنیم و بگیم که اون آدم داره چی کار میکنه یا چه ویژگی‌هایی داره. اینجا گفتیم quand elle tourne les pages de son magazine préféré, Julia Bloom, une fille de 14 ans, ne rêve pas ressembler à quelqu'un. ببینید فعل ressembler à quelqu'un ou paraître, être physiquement pareil à quelqu'un ou en fait moralement, prend la préposition à فعل ressembler حرف اضافه ا میگیره و معنی شبیه کسی بودن هست یا شبیه کسی رفتار کردن. Au mannequin figé sur le papier glacé. حالا در واقع داره میگه که نمیخواد این دختر نوجوان داستان ما، ماجرای ما، شبیه این تصویر این مانکنایی باشه که چسبونده شدن، فیکس شدن روی در واقع صفحه گلاسه مجله. گلاسه هم همون گلاسه خودمون هست. مجله ها و کتاب معمولا صفحه اولشون کاورشون کاغذ گلاس هست. نمیخواد شبیه اونا باشه. خودم ممکن است خودش سوال بپرسه که خب عجیبه، چون یه دختر نوجوان 14 ساله معمولا خیلی به زیباییش اهمیت میده، مدل‌ها براش در واقع الگوش هستن. Bien au contraire, c'est tout à fait au contraire, hein, contrairement à ce qu'on pense, à ce que les gens pensent. خب کاملا خلاف، bien au contraire. Cette collégienne ordinaire du Maine، خب مال شهر در واقع مین هست اگر اشتباه نکنم، مین ایالت یا شهر مین بود در آمریکا و این دختر داستان ما جولیا بلوم مال اون خطه هست. Et devenue la meneuse. ببینید mener c'est le verbe، یعنی هدایت کردن. la meneuse پس میشه به شکلی رهبر یک une révolte، یه شورشی هست، یک در واقع اعتراضی هست contre، une révolte contre. Les prépositions sont très importantes. Elles vous aident à bien exprimer ce que vous voulez dire. Contre l'industrie de la mode که در واقع این جنبشش علیه صنعت مد و زیبایی هست. حالا چه زمانی اتفاق میفته؟ une semaine après l'annonce du magazine Vogue. خب une semaine après l'annonce, ça vient du verbe annoncer, du magazine Vogue de ne plus employer les modèles du moins de 16 ans. حالا مجله در واقع ووگ یه هفته قبل از این اتفاق اعلام کرده بوده که دیگه از مدل د مانکن زیر 16 سال در صنعت خودش استفاده نمیکنه. Et de promouvoir ça veut dire در واقع چیزی رو تبلیغ کردن، اشاعه دادن.
et de promouvoir l'image, c'est faire en fait faire plus célèbre ou bien publier pour quelque chose. L'image de personnes en bonne santé. حالا در واقع مجله ووگ هدفشون میخواد روی در واقع تصویر آدمای سالم بذاره که لزوما ممکنه با استانداردهای زیبایی نخونن. Être en bonne santé, toujours la préposition c'est très importante. Santé c'est féminin, donc en bonne santé. Et promouvoir une image. این هم یه ترکیبیه، یک در واقع آردی کمبینزون ترکیبی هست که خیلی استفاده میشه. کولوکاسیون میشه گفت بهش، promouvoir une image که معمولا با هم دیگه استفاده میشن. و این قسمت de ne plus employer، دقت بکنید وقتی که می نویسیم ممکن حواسمون نباشه و بگیم ne pas plus employer. اینم دقت بکنید که ne plus با هم دیگه میان و دیگه پر استفاده نمی کنیم. La jeune Julia Bloom a provoqué une guerre. Bon, il y a aussi une combinaison de mots. Provoquer quoi? Provoquer une guerre, provoquer quelque chose. Ça veut dire en fait faire commencer ou bien causer quelque chose de commencer. Provoquer une guerre médiatique. Média, c'est le nom. Médiatique, c'est l'adjectif. Les mots qui se finissent par ic. En envoyant au bureau new-yorkais de la publication pour adolescents 17 une pétition demandant la fin d'une utilisation excessive de photographies retouchées. Et خب بذارید صبر تایم اینجا بریم چون پاراگراف جمله‌مون داره زیاد طولانی میشه. خب حالا جولیا چی کار میکنه؟ جولیا جوان La jeune Julia Bloom a provoqué une guerre médiatique. یه جنگ در واقع رسانه‌ای راه میندازه. En envoyant، ببینید اینجا از کاربرد ژروندیف شما میتونید چیز زیادی یاد بگیرید. En envoyant، اینجا ما ژروندیف استفاده کردیم. En envoyant le verbe envoyer au participe présent au bureau new-yorkais. حالا چیکار کرده؟ به در واقع بوروها، آفیس های نیویورکی در واقع مجله 17 پس متوجه شدیم که 17 چی هست. یه پتیشن نوشته، یه پتیشن براشون فرستاده. demandant la fin d'une utilisation excessive و ازشون خواسته که demandant، حالا اینجا ژروندیف نیست ولی participe présent استفاده شده. demandant la fin d'une utilisation excessive و ازشون خواسته که به این استفاده بی‌رویه از عکس‌های روتوش شده. les photographies retouchées، ریتاچ شدن، در واقع ادیت شدن، تغییر کردن و خب مسلماً با فتوشاپ عکس زیباتر شدن. Et la publication mensuelle de clichés de personnes normales. و خواسته که دیگه این در واقع اینکه ماهانه افرادی رو که تحت عنوان نرمال، کلیشه‌های نرمال معرفی می‌کرده این مجله، به این کارش پایان بده. Et la publication, la fin de la publication mensuelle de clichés de personnes normales. خب کلیشه دو پرسون، ببینید کلماتی که استفاده کرده چقدر هوشمندانه است، چقدر زیبا استفاده شده. publication mensuelle، c'est un adjectif qui vient du mot mois به معنی ماهانه است. photographie retouche هم که صحبت کردیم. excessive c'est un adjectif qui veut dire en fait surplus، زیادیه، استفاده زیاد از حد از چیزی. et la fin d'une utilisation. خب بریم سراغ جمله بعدی. بلوگوز depuis un an. البته یه لحظه من زمان بدید تا این قسمت کلمه های مهم، فعل های مهم و استراکچر های مهم رو براتون مشخص بکنم. پتیسیون، demandant هم participe présentمون بود.
رتوش هم ببینید فوتوگرافی دقت کردید که حتما دقت داشتید که اینجا خب ما اکار داشتیم، تطابق داشتیم، فوتوگرافی فمینن پلوریل، رتوشه فمینن پلوریل. اینا همه توی حالا میتونید از این نکات در نوشتار خودتون استفاده بکنید. Blogueuse depuis un an pour le site Spark qui lutte contre les violences faites aux jeunes filles. تمام این قسمت یک در واقع بدلی هست از جولیا. به جای blogueuse depuis un an pour le site Spark qui lutte contre les violences faites aux jeunes filles میتونستیم بگیم جولیا، ولی این یک کاربرد هوشمندانه از این در واقع بدل ماست. blogueuse، blogueur، blogueuse c'est féminin، c'est un adjectif. depuis un an ببینید این قسمت یک بخش حذف شده داره. جولیا کیه ou qui était qui est pour le site Spark qui lutte lutter contre quelque chose، مبارزه کردن علیه چیزی. بازم پرپوزیسیون خیلی مهمن اینجا. contre les violences faites aux jeunes filles qui sont faites aux jeunes filles. بازم یه قسمت حذف شده داره قبل از faites. خشونت هایی که علیه فلان انجام میشن. Elle a soumis son idée aux autres blogueurs du groupe avant de réaliser son projet. خب احتمالا یه گروه بلاگری داشتن و در واقع جولیا میاد و ایدهش رو باشون مطرح میکنه. اینجا فعل سومتر به معنی بیان کردن یا مطرح کردن در میون گذاشتن است. سومتر une idée. Elle a soumis son idée aux autres. Donc soumettre quelque chose à quelqu'un. Avant de réaliser son projet. بازم réaliser son projet اینو کمبینزون هست. یک طبق ترکیبی هست که معمولا با هم دیگه استفاده میشه. Bon, réaliser son projet, soumettre quelque chose à quelqu'un. Et voilà این قسمتی که بدل از کلمه اسم جولیا بود. دیتای le journal New York Times. ببینید توی فارسی هم توی روزنامه ها ما یه استایلی داریم که باهاش میتونیم به کمکش میتونیم بیان کنیم که چه کسی چه چیزی رو گفته. نماینده مجلس تصریح کرد، وی اذعان داشت یا بیان کرد. یه استایل در واقع ژورنالیستیکی یا روزنامه نگاری هست. خب در زبان انگلیسی و فرانسه این عبارت ها بعد از اون جمله ها قرار میگیرن، یعنی در آخر جمله قرار میگیرن. دیتای le journal New York Times. در واقع اینجا روزنامه نیویورک تایمز میاد و جزئیات بیشتری رو روی این مسئله بیان میکنه. دیتای سوادیق چیزی رو با جزئیات بیان کردن. دیتایه دیتایه. این قسمت هم خب تموم شد. بریم سراغ من این دیتای رو هم براتون مشخص بکنم. خب c'est joli fille. ببینید توی گیوم است این قسمت. احتمالا یه نفر این حرف رو زده. حالا یا ممکنه جولیا باشه میرسیم بهش یا ممکنه کسی دیگه باشه. ces jolies filles qu'on voit dans ces magazines sont fausses. دخترایی که ces jolies filles qu'on voit. ببینید اینجا باز qu'on les voit نداریم. qu'on voit. خود این که در واقع سعوده ما رو نشون میده. ces jolies filles qu'on voit dans ces magazines sont fausses. فیکن. فاس به معنی فیک هست. c'est un adjectif. تقلبیان. proteste la collégienne. بازم همون استایل در واقع روزنامه نگاری ژورنالیستیکی که میگه این جولیا کالژین به اون جولیا برمیگرده. جولیا اعتراض میکنه که این دخترایی که توی این مجله میبینیم فیکن. qui a posté sa pétition sur le site change.org ou bien change.org. خب جولیا این پتیشنش رو در واقع اومده روی سایت change.org گذاشته، پست کرده. Elle a posté, ça posté quelque chose, c'est-à-dire en fait uploader quelque chose ou bien mettre quelque chose sur un site, sur les réseaux sociaux. Dans un magazine dont je suis la cible. حالا اینجا استفاده از dont مثال خیلی خوبیه. Dans un magazine dont je suis la cible. مجله که من هدفشم. تو فارسی میگیم به راحتی که.
ولی توی فرانسه چون je suis بوده cible je suis la cible de ce magazine بنابراین ما برای ربط دادن این جمله ها با هم از پرونوم relatif از حرف ربط دوم استفاده میکنیم چون یک préposition دویی وجود داشته. Dans un magazine dont je suis la cible, که من هدفشم être la cible de quelque chose. Je m'attends à avoir des filles normales. توقع من اینه که je m'attends à avoir یعنی j'exige de voir. یعنی انتظارم اینه که s'attendre à quelque chose. توقعم اینه که آدمای دخترای نرمال رو ببینم. Les filles normales. Voir quelque chose, quelqu'un. C'est un verbe qui, en fait, c'est un verbe transitif direct. Qui me ressemble, des filles normales qui me ressemblent, qui me paraît. آدمایی که دخترایی که شبیه منن qui me ressemble, hein? Quelqu'un me ressemble. Me ici c'est un COD. کل اینا رو خب جولیا میگه. Et de relancer le débat sur les conséquences de la promotion d'images retouchées sur les adolescents. خب حالا در خصوص این relancer le débat یعنی این بحث و در واقع گفتگو رو دوباره راه انداختن دوباره وسط انداختن شروع کردن گفتیم که یک در واقع پیشوند هستن préfixe qui veut dire de nouveau معنی تکرار هست relancer ça vient du verbe lancer le débat sur les conséquences de la promotion d'images retouchées pardon sur les adolescents حالا در واقع میگه که این جولیا اومده و بحث و گفتگو در واقع جدل رو دوباره در خصوص نتایجی که عواقبی که پخش کردن این عکسای روتوش شده از دخترها از نوجوانا وجود داره باز کرده باید بحث بشه روی این مسئله چون بسیار مهم هست و روی نوجوانا تاثیر زیادی داره trouble de l'alimentation مشکلات غذایی رژیم دپرسیون رژیم ها و افسردگی baisse de l'estime de soi چه مشکلاتی حالا مشکلاتمون اینجاست رژیم ها مشکلات غذایی تو هضم اینا منظوره افسردگی و پایین اومدن عزت نفس و اعتماد به نفس baisse ça vient du verbe baisser une réduction dépression voilà c'est régime c'est clair bon une position que partage la présidente de l'association américaine des troubles du comportement alimentaire حالا این نظری که در واقع جولیا داشته یا در واقع این روی کردش پوزیشنش این روی کردش روی کرده رئیس در واقع انجمن آمریکایی در واقع مشکلات رفتاری غذایی مشکلات عادت غذایی هم هست این خانم هم باش هم عقیده است حالا اسمش رو شاید بعداً به ما گفته باشه une position que partage elle aussi la présidente de cette association elle partage le point de vue de Julia elle est d'accord avec Julia interrogée par le journal ABC News حالا این خانم این رئیس این در واقع انجمن مصاحبه شده ABC News رفته با این خانم مصاحبه کرده interrogée par اینجا از ساختار پسیو استفاده کردیم و از فعل interroger quelqu'un c'est-à-dire lui poser des questions elle insiste elle met l'accent elle insiste sur le caractère fragile des filles حالا این خانم روی در واقع ویژگی کاراکتر شکننده بودن دخترای جوان دختر این سنی حرف میزنه elle déclare elle dit elle met en relief میتونیم بگیم بیان کرد نظرش رو به این شکل گفت که les publicités تبلیغات ou les photographies عکس‌ها که توی مجلات هستن ne sont pas la cause directe des troubles alimentaires حالا این علت اصلی این در واقع مشکلات غذایی نیستند ne sont pas la cause directe ici c'est un adjectif mais une évidence qu'elle les renforce بلکه در واقع شاهد اینن که این قضیه رو برای ما روشن میکنن که خب
باعث این مشکل بشه رانفورسه میکنن، یعنی در واقع بهشون شدت میدن. رانفورسه quelque chose ça veut dire lui donner de la force, renforcer. et qu'elle contribue باعث میشن یا به این کمک میکنن aide à contribuer à quelque chose à les faire dégénérer en une maladie permanente. باعث میشن که اصلا تبدیل بشن، دژنره، ژانرشون عوض بشه، آن ملادی پرمنانت، تبدیل به بیماری های طولانی مدت بشن یا مثلا مزمن بشن یا بیماریایی که در واقع طولانی مدت فرد گرفتارشون هست. ملادی پرمنانت، پرمنانت c'est un adjectif, c'est féminin parce que c'est pour le mot une maladie. و ساختار فر دژنره. دژنره اگر که به معنی در واقع منجر شدن یا مثلا باعث چیزی شدن، چیزی رو به وجود آوردن باشه، فر دژنره، لفر دژنره یعنی این تغییر رو درش انجام دادن. میاد و ساختار در واقع فر پلوس انفینیتیف فعل شما رو از حالت ترانزیتیو به از حالت انترانزیتیو که نیاز به مفعول نداره به ترانزیتیف تبدیل میکنه. مثلا فعل مانژه، je mange une pomme، من یه سیب میخورم. ولی اگر که بگیم la maman fait manger son bébé، به بچهش غذا میده بخوره یا غذا رو بهش میخوراند، به این ترتیب مفعول میگیره، چه چیز را بهش میخوراند. le faire و la manger، ici le faire dégénérer، تبدیلشون میکنه به این بیماری ها. En une quinzaine de jours, la pétition de Julia Bloom a recueilli près de 62 000 signatures et la collégienne a même été reçue par la rédactrice en chef de 17. خب چه اتفاقی میفته؟ توی 15 روز این پتیشن جولیا 62,000 تا امضا دریافت میکنه. 62,000 نفر امضاش میکنن، باش موافقن. La collégienne، حالا برای اینکه جولیا رو تکرار نکنه یا ال نگه، la collégienne a même été reçue par la rédactrice en chef de 17 و در واقع سردبیر مجله 17 باهاش دیدار میکنه. A été reçu c'est en fait une partie de la phrase au mode passif. حالا اینجا وا پاسیف هست، بچه‌مون مجهول a été reçu یعنی در واقع این رداکتریس آن شف مجله 17 سردبیر مجله 17 جولیا رو میپذیره، در واقع باش دیدار میکنه. تو فارسی خب ما کمتر از مجهول استفاده میکنیم ولی اینجا مجهول است. a été reçu par و بعد شما در واقع فاعل جمله‌تون رو به کمک کلمه par میارید. پس اینجا a été reçu. به جای این در واقع ادوربمون هم که اینجا مم باشه دقت بکنید، بین اگزیلی avoir و پارتیسیپ پس همون که در واقع حالا été و reçu باشه قرار میگیره. Au terme de leur rencontre, le magazine a publié le communiqué suivant. بعد از au terme de leur rencontre، در واقع در انتها، در پایان یا بعد از دیدارشون، au terme de leur rencontre، پس اینم au terme دو یک کلمه جدید بود که اینجا یاد گرفتیم. Le magazine a publié le communiqué suivant. یک communiqué برای یک در واقع کمیونیکه از میخوام در واقع چاپ میکنه مجله، منتشر میکنه مجله، که به معنی یک در واقع حالا مثل اظهارنامه میتونه باشه، مثل یک بیانیه میتونه باشه، بیانیه شاید بهتر باشه. 17 مجله 17 promeut l'image des jeunes filles. حالا مجله 17 در واقع تصویر چه دخترهایی رو در واقع تبلیغ میکنه؟ دخترهایی که در واقع حقیقی باشن، واقعی باشن، به معنی که dans leur authenticité ça veut dire les filles qui ne sont pas fausses، فیک نباشن، واقعی باشن، با هر نوع بادی شیپی که دارن. de vraies filles sont mises en avant dans nos pages. در واقع در مجله ما dans nos pages اینجا همون در مجله ما هست. دخترای واقعی در واقع
تبلیغ میشن، میزانوا میشن، اینجا معرفی میشن به یه شکلی و اونها به عنوان پیشرو معرفی میشن. Et aucune autre publication n'accorde autant de place à une telle diversité de taille. و حالا 17 مدعی است که هیچ در واقع نشر دیگه ای به این اندازه به تنوع در واقع سایزهای بدنی، شکل‌های بدنی اهمیت نمیده. Et aucune autre publication n'accorde aucune و نو به این ترکیبم دقت بکنید n'accorde autant de place. ببینید چون پلاس بوده و ما از یه نوع استفاده کردیم، اینجا یک نام هست، اسم هست، بنابراین از autant de استفاده کردیم و نه مثلا aussi de برای بیان در واقع l'état d'égalité، وضعیتی که برابری وجود داره. état d'égalité c'est exprimé avec autant de place à quelque chose. ببینید پس accorder، فعل accorder پرپوزیشنش حرف اضافهش a هست. Une telle diversité de taille, de corpulence، همون body shape میشه، حجم بدنی، de couleur، de peau، رنگ پوست، و d'origine ethnique، یا در واقع اون ملیت یا قومیتی که اون فرد ازش میاد. این مجله 17 به اینا توجه میکنه، شاید بیشتر از هر مجله دیگه ای. اینم از متنی که ما داشتیم. حالا توی قسمت بعدی میخوایم بریم سراغ جوابهایی که میتونیم به این سوالهای اصلیمون بدیم. L'exercice numéro 2, lisez les questions, écoutez le document, puis répondez. بریم سراغ جواب. Numéro 1. Quel est le phénomène dénoncé par Julia Bloom? حالا موضوع مورد بحثش، پدیده‌ای که در واقع در موردش بحث کرد، بحث شروع کرد چی بود؟ À l'emploi de mannequins mineurs pour les défilés de mode. défilé de mode هم همون کتواکا و رژه‌های مد هست که تو فشن شو حتما همتون دیدید. L'adjectif mineur ici ça veut dire les jeunes ou bien les adultes de moins de 18 ans par exemple. کسایی که زیر سن قانونی هستن رو ما میگیم مینور، که حالا سنش توی اروپا مثلا 18 هست، تو کشورهای آمریکایی ممکنه زیر 21 باشه، فرق میکنه برای کشورهای مختلف. La retouche des photos dans les magazines de mode, la publicité pour des régimes alimentaires dangereux. خب جواب رو پیدا کردیم و B هست. L'option B, la retouche des photos dans les magazines de mode. علیه این مسئله در واقع پتیشنش رو آغاز کرد و مبارزش رو شروع کرد. Quels sont les engagements pris par le magazine Vogue? Bon, توی این قسمت شما دو تا جواب باید بهش بدید و از بین 4 تا المانی که داشتید میتونید انتخاب بکنید. Par exemple, en fait, vous pouvez choisir این قسمت de réponse attendue هست. باید دو جواب بنویسید حتما. Ne plus employer par exemple les modèles, les mannequins mineurs ou de moins de 16 ans, et aussi voilà, promouvoir ou défendre ou bien montrer l'image de en fait personnes en bonne santé. این دو تا جوابی است که شما باید در این قسمت یادداشت بکنید. Bon, qui 17. حالا 17 چی بود؟ Un magazine pour les jeunes. خب اینم که واضح بود، همون اوایل متوجه شده بودیم. La question 4. Qu'a fait Julia Bloom pour exprimer son mécontentement? Voilà. خب یه pétition رو انداخت. Elle a lancé une pétition, l'option A. Quelle est l'autre activité de la collégienne Julia Bloom? Elle contribue à un blog. اگه یادتون باشه، کلیت داستان یادتون باشه، جولیا به یک گروهی از بلاگرها تعلق داشت و براشون فعالیت میکرد، در کنارشون فعالیت میکرد. D'après Julia Bloom, quelles sont les conséquences sur les adolescentes du phénomène qu'elle dénonce? Notez-en 2. 4 تا بود، 4 تا المان بود، 2 تاشو بگید اینجا کافیه.
کدوم 4 تا par exemple trouble de l'alimentation, régime, voilà, dépression et aussi baisse de l'estime de soi. La question numéro 7, la présidente de l'association américaine des troubles du comportement alimentaire, این خانم چه ایده‌ای داشت یا چیکار کرد؟ confirme l'analyse de Julia, contredit l'analyse de Julia ou met en doute l'analyse de Julia. خب چون اون تیکه داشتیم elle partage son idée, l'idée de Julia, پس تاییدش کرده بود حرفش رو. Option A. Et voilà la question 8. D'après le communiqué publié par Seventeen, comment s'exprime la diversité des jeunes filles dont l'image est mise en avant par Seventeen؟ خب حالا در واقع جوابش هم باز اینجا 2 تا هست که شما از بین 4 تا آپشن میتونید انتخاب بکنید. par exemple taille, corpulence ou bien le poids, couleur de peau et aussi l'origine ethnique. اینم از سوالای این قسمت. voilà une autre vidéo pour vous. این هم یه ویدیو دیگه برای شما. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و تونسته باشید که چیزای زیادی توی این ویدیو یاد گرفته باشید. یادتون نره که ما رو در شبکه‌های اجتماعی فالو کنید و به دوستاتون معرفی کنید. منتظر کامنت ها، نظرها، انتقادات و پیشنهاداتون هستیم. همچنین میتونید توی کامنت ها از ما سوال هم بپرسید، ما به شما جواب خواهیم داد. تا یک ویدیو دیگه، چاو.